Hey, nu sent wie bie dän dredden Dach un wie sent excited met ons Fausten. Amen. So, wan du aul twee Doag hast jemoakt, daut meent soo väl, du best stoakj, du kaust et. Eent, waut nich bie ons mäajlich es, daut es oppjäwen, nich? Wie gonen forwards. Waut wie sajen, well, ekj hab een tweeden Dach oppjejäft. Ekj saj, dan doo fresch, go nenn, jeff nich opp. Weetst du waut, du kaust nich soo nu sajen, oh, nu feel ekj mie schuldich, waut ekj jedonen hab. Eent, waut ekj bloos sajen, daut sajcht, de jerajchta Maun steit emma fresch opp. Un daut meent opp aule Wäaj. Un doa well ekj die vondoag Moot toospräakjen. Wan du daut hast jedonen, Halleluja, move forward. So, wie sent dredden Dach un wie kjikjen bloos sea forwards, waut doa woat passieren. Un ekj well die vondoag een gaunz kort hia een poa Dinja sajen, waut ekj hab hia jeseenen un ekj jehieet hab, waut de Herr mie sajen deed, waut Fausten deit. Eent, waut Fausten deit, daut deit nich daut Christenläwen leichta moaken. Daut deit die un mie stoakja moaken. Daut wia soo interessaunt, jistren, ekj bäd un dan wia daut bloos, kjeem dit en mie nenn. Hey, weetst waut, daut Christenläwen kjemt, woat nich leichta, oba du un ekj woaren stoakja. So, wan wie stoakja woaren, dan waut meent daut dan? Yes, daut aundre woat leichta woaren, wie sent stoakja. Daut es krakjt wan irjentwäa wudd no de Gym foaren, nich? Un dee wudd exercisen. Weetst du waut, dee opp eemol haustich, dee kaun groote, jratre un jratre Jewichta opphäwen. Un dän es daut nich mea soo schwoa. Oba weetst du waut, de aundre, waut dee ieescht jedonen haben, dee sent doa wada noch krakjt soo schwoa, oba dän sent dee nich soo schwoa. Wäajen waut? Wäajen dee es stoakja jeworden. Daut es waut et es. Wan du un ekj rajcht em Gloowen forwards gonen, dan du un ekj woaren emma stoakja. So daut meent, de Dinja, waut rom ons komen doonen, dee haben nich mea soo väl Krauft aun ons. So, un daut es soo groot fein. Amen. So, nu well ekj junt sajen, waut deit daut, wan wie fausten doonen. Well wie hia mol een poa Varsch läsen, waut mie sea, sea wichtich sent. Daut sajcht hia en Matäus 17, Varsch 20, sajcht daut, es dit. Hee säd to am: Wiels jun Gloowen soo kjlien wia, jleeft mie, wan jie eenen Gloowen hauden soo groot aus een Saumkorn, wudd jie to disen Boajch sajen: Stal die doa han, un dee wudd sikj doa han stalen, un junt wudd nuscht onmäajlich sennen. Wow, dit es waut Jesus hia säd, weetst du, de Jinja, dee hauden wullt dän beesen Jeist utdriewen, un dee hauden daut nich kunt. Nu kjeem Jesus aun, un en Varsch 18 sajcht hee, dee räd iernstlich to dän, un dan veleet hee. Nu wieren de Jinja nieschierich. Wuarom passieet daut, wan du daut deist, un wan wie daut doonen, dan schauft daut nich? Dan sajcht Jesus, dan docht hee, dise Varsch hia un soo. Sajcht hee, jie motten Gloowen haben un daut doonen. Oba nu horcht mol, waut hee hia dan noch wieda sajcht. Daut sajcht hee, Varsch 21, sajcht hee: Emma hans, soo waut aus dit, es bloos derch Fausten un Bäden rut to driewen. Woo ekj dan saj, nu jiedet Mol een beesen Jeist utdriewen, dan nu mott wie fausten. No, Jesus sajcht es dit: Wan du fausten un bäden woascht, dan woascht du Gloowen haben, dan woaren dise Dinja passieren. Daut es soo sea wichtich, daut wie fausten un bäden doonen, soo daut Jesus mea von ons kaun haben, daut wie Gloowen haben un de Dinja doonen. Un wan du un ekj dit woaren doonen, wie woaren Jewenna sennen, wie woaren dit kjennen doonen. Oba daut es groot wichtich, daut wie dit jleewen doonen, daut et wichtich es, okay? Dit es groot wichtich, wan wie daut jleewen doonen, daut et wichtich es, okay? Wäajen väle Menschen, dee jleewen dit, well, fausten es nich wichtich. Na, ekj bruck nich fausten. Oba horcht mol no de Revivals, waut doa passieet sent, gaunz von Jesus siene Tiet aun. De ieeschte Kjoakj, un dan Paulus, un dan doa wieda, jiedet Mol wan eene groote Erwakjunk es utjebroaken mank de Menschen, daut es because somebody haft sikj entscheiden, fausten un bäden, daut dee Gloowen haud, om dise Dinja doonen. Because fausten es eent von de jratste, daut ons Fleesch mott sikj aufsajen un sajen: Hey, rut, Fleesch, du hast kjeene Frieheit hia, ekj läw em Jeist. Un doawäajen es et soo sea wichtich, daut wie daut doonen. Un dan kjenn du un ekj dit expecting, daut dit woat passieren. Un doa frei ekj mie sea too. Amen. Un daut näakjste, waut ekj hia noch saj, ekj saj, ekj well noch een kjlien bät räden von, waut deit Fausten en onsen Kjarpa. Daut ieeschte es, du un ekj kjrieen Gloowen mea, oba daut tweede es, daut du un ekj jesunda woaren. Dit es sea, sea wichtich. Weetst du, doa sent äwen Menschen, dee waut doa doonen vondoag, un dee wudden bloos Menschen schaufen, daut dee sellen jesunda woaren. Dee wudden dee Moot toospräakjen, daut dee sellen fausten. Doa es waut en ons bennen, wan onse Moag sikj kaun vereiwen von Äten, wan ons Kjarpa sikj kaun vereiwen von Äten, weetst du, veleicht ons Vestaunt sajcht nich, dee vereift sikj, ons Vestaunt sajcht, dee kjwält sikj. Oba weetst du waut, daut es nich kjwälen, daut es vereiwen. Wan dee sikj vereiwen kaun, dan woat ons Kjarpa jesunda. Daut sajcht, dien Blootdruck fangt väl bäta aun to schaufen. Daut sajcht, wan dee Zucka, daut deit sikj bäta aunstalen bie die. Un doa sent Dinja en dien Läwen, daut rein gaunze, dien gaunza Kjarpa fangt aun jesunda to woaren, wan du fausten deist. Un ekj hab äwen een Stekj jesajcht, ekj läs daut, dee säd, wan du west een sea jesunden Kjarpa haben, un dit wia nich een Christ, dit wia bloos eena, waut een Dokta wia, sajcht hee, dan doo twee Doag de Moonat fausten. Soo interessaunt. Un wie doonen nu dree Doag de Moonat fausten, soo wie sent jesunde Menschen en Jesus. Amen. Soo, wäajen ons fält jesunde Kjarpasch, om hia to gonen fa Jesus schaufen. Un wan wie daut doonen met Moot, wan wie daut doonen, wäajen wie daut kjennen doonen, wäajen wie de Krauft haben to doonen, un ons emma wada sajen, hia kjemt waut rut, waut woat Jesus veharlichen. Dit jeit om Jesus sienen Nomen, oba daut jeit uk, daut du un ekj Gloowen haben, daut wie daut kjennen doonen. Jesus säd nich, ekj woa daut gonen doonen. Jesus säd, jie sellen Gloowen haben, daut jie daut woaren doonen. Waut brukt et dan, daut du un ekj ons aufsajen doonen? Un wie sajen, hey, wie woaren et doonen. Un groote Dinja sent em Komen fa daut dietsche Volkj. Wan du daut hieren deist, weetst du waut, ekj well die Moot toospräakjen. De Tiet es jekomen. Daut Erwakjunk es opp dise Ieed un daut woat utbräakjen un daut woat en aule Lenda soo schedren aus noch kjeenmol ea haft. Amen. Halleluja. Kanada woat jescheddat woaren, States, Mexiko, Bolivia, Paraguay, Belize. Ekj weet nich, wua aulawäajen Dietsche sent, oba aulawäajen, wua Dietsche sent, lot mie dit sajen. Gott haft een Move aunjefongen, waut ons soo sea freien deit. Un ekj sie Gott soo dankboa, waut ekj kaun een kjliena Poat von daut sennen. Un wie wellen bloos verwoats gonen, un wie wellen die Moot toospräakjen. Wan du een Poat von dit best, doo daut dan uk met aunnämen un saj, ekj woa gonen, ekj woa doonen, waut emma ekj kaun, daut ekj woa seenen, miene Kjinja un miene Grootkjinja, dee woaren aum Fia fa Gott sennen. Dee woaren daut doonen, waut Jesus Christus well haben, waut wie sellen doonen. Amen? Soo, jo, ekj well die Moot toospräakjen, dan stret daut rajcht, fia daut derch, un wie woaren kjikjen, waut de Herr woat wieda en onse Läwes kjennen doonen, wan wie ons opmoaken doonen. Gottes Säajen, bliew mootich verwoats.